4 re ai. Yehowa a ali ama ni e shakawn mu, Yehowa a mying ningsang hpe kungdawn mu. Ya kaw nna htani htana du hkra Yehowa a mying ningsang a nga lu ga. Jan pru kaw nna jan shang du hkra Yehowa a mying ningsang hpe shakawn shara rai nga ai. Yehowa gaw masha amyu a nlang ntsa e, shi a hpung shingkang lamu ntsa e tsaw nga ai. Anhte ni kyu hpyi sit shang wa ga. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, kalang mi bai nang Madu a man hta e, anhte ni kabu gara let sha, daw ku daw jau sit shang lu ai, hkawhkang hkam la lu majaw, chyeju dum ai re. Wa Karai Kasang e, ndai kaw du dep shang ai kashu kasha ni langai hkrai a ntsa hta, myit karaw lawang langai hkrai a ntsa hta e, Wa Karai Kasang e, gaja wa nan, nang Madu a myit karaw hta e, gaja wa nan, nang mungga ni hpe hkam la mayu ai, ning rai na, nang Madu hpe shakawn shagrau myit masin mahkra hte shakawn shagrau lu na matu, shanhte a masin mahkra hpe nang Madu jai lang ya rit. Wa Karai Kasang e, dai ni ning rai na, mahkawn shakawn na, mungga ni hpe hkap la na, nang Madu na hkam la ai chyeju ni hpe alu hku na sak jaw ap nawng na ni mahkrai a ntsa hta mung, nang Madu anhte hte rau rai ya rit. Lam kaw rai nga ai kashu kasha ni langai hkrai a ntsa hta mung, Wa Karai Kasang e, nang Madu rau rai ya rit. Wa Karai Kasang e, ndai nawku ai lamang hpe nang Madu hkaw ap nawng ga yang, dai hkye la hkrang la ngut sai Madu Yesu mying ningsang ga let akyu ahpyi sit shang ga ai, zaw htum Wa Karai Kasang e. Amen. Anhte a ka-ang e, Yesu tsap nga rit. Dai nawku ai hkying hpe sha chyoi sha pra rit. Ya ten hta e, hkungga ai hpung up sara Reverend Labya Laseng hku na e, hpung masha ni hpe hkalum ga hte shachyen shaga na ten re, saw shaga ya ga law. Tsawra hpung masha ni hpe kabu gara Madu Yesu a mying ningsang hta hkap hkalum hkap tau la nngai law. Kanu ni gaw, bat 5 ya shani kaw na i, dahpawt manap du hkra, shanhte kanu na mazum hpawng galaw ai, kaw na bai du dap wa lu ai majaw mung kabu gara, lang bai hkap hkalum la nga hku re. Bai dai ni gaw marang, lamu marang katsi ai, daylight saving nhtoi rai na, anhte lani mi htung nakau ya majaw, loi gaw yup hkru na ngu gaw kam ai. Rai yang, anhte Karai Kasang a chyeju hte rau sha, bai nawku daw jau sa wa ahkying aten hta, anhte nawku daw jau ai gaw Karai Kasang a man kaw re, shi a man hta, shi a masha ni, shi a sagu hpung ni, shi a htingnu hta, shi a chyeju hpe dum let, yin let, shi hpe nawku ga nga, shakawn kungdawn laika gaw hti yang mu na re, 195, 104, matut manoi hti yang lu ai re, anhte. Dai rai majaw, anhte Karai Kasang a man kaw, anhte nawku ai re, dai majaw anhte myit mi alawm hkum lawm rai na, Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau sa wa hta, chyum mungga hpe rau jawm hti ai, Karai a mungga hpe jawm madat ai, gun hpai sa wa ai, shawng alu kumhpa hpe sak jaw ai, bai na anhte shada da kanawn mazum mahku mara ai, nawku daw jau ai hta anhte mahkawn shakawn daw jau ai, mahkra hta n-ga, hkam la lu ai nawku daw jau ai hta hkam la lu wenyi n-gun hte anhte matut na, bat mi tup na man ang ai sak hkrung lam hta, daw jau ap nawng sa wa ga, ngu na mung, shatsam ga de yawng hpe hkalum la hku re, yawng hpe Karai wa shaman ya u ga. Anhte yawng rawt tsap let, anhte a asak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte shakawn sa wa ga. Anhte shani shagu na anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, anhte shakawn ma ai chyeju ni hte anhte asak hkrung hkawm sa lu ai. Anhte mayap mahkak ni nga ting ma, anhte dai mayap mahkak a marang e, anhte dai mayap mahkak ni hpe anhte tawt lai lu ai hkawhkang hpe anhte lu la ai re ai. Ndai mahkawn hte everyday nga mahkawn hte anhte ni shani shana anhte asak hkrung hkawm sa lu ai gaw, anhte mungkan ga gaw anhte n sa sa taw ai langai sha n re i, anhte wenyi lam hta anhte asak hkrung hkawm sa lu ai lam hta dai Karai a chyeju grai law hka lawm ai. Anhte ndai mahkawn hte n-gun mi alu anhte mahkawn sa wa ga, ndai mahkawn gaw nnan re i, rai timung anhte mahkawn, ndai ga si ni hpe anhte mahkawn ai a marang e anhte dai Madu hpe anhte si shang sa wa ga. say Lord, I good you mean like and I can't explain just how much you mean to me now. You have saved me, Lord. Give all that I'm to you. Every day I can be a light that shine your It's you I live for every day. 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 Yeah. Every day. Every day, it's you I live for. Every day, I follow after you. Every day, I walk with you, my Lord. Every day, every day, it's you I live for. Every day, I follow after you. Every day, I walk with you, my Lord. One last time, every day, anhte rau sha mu ga. Every day, it's you I live for. Every day, I follow after you. Every day, I walk with you, my Lord. I live for every day. Amen. Hallelujah. Dai sa hkrai ai Madu hpe anhte kalang mi bai. Thank you for the blood nga mahkawn hte anhte kalang mi bai anhte shakawn sa wa ga. Dai Madu Yesu a marang e nang ngai anhte dai yubak mara kaw na anhte lawt lu ai hkawhkang hpe anhte lu ai. Dai yubak mara kaw na sha nna anhte gyit hkang da ai lam ni yawng kaw na ma anhte lawt lu ai hkawhkang hpe anhte lu ai re ai. Ndai mahkawn hte anhte kalang mi bai dai Madu hpe anhte shakawn sa wa ga. I was a wretch, I remember who I was. I was lost, I was blind, I was running out of time. Sin separated, the bridge was far too wide. But from far side of the chasm, you held me in your side. So make a way across the great divide. Left behind heaven throne to build a hill inside. And there at the cross, you paid the debt I owe. Broke my chains, free my soul. For the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life. Brought me from the darkness into glorious light. You took my place, laid inside my tomb. You were buried for 3 days, then you walked out right again. And now death has no sting, and life has no end. For I've been transformed by the blood of the Lamb. Thank you, Jesus, for the blood. darkness into glorious light. Amen. Dai Madu hpe anhte ta hpaw ja wa tum le, anhte shakawn ga, nang ngai anhte langai hpra a matu, dai Madu Yesu gaw si hkam sai re ai. Si hkam ai kaw na, sum ya nhtoi hta shi bai hkrung raw wa ai. Dai hta kaw na, nang ngai anhte hte shi galoi ma rau nga ai majaw majaw, dai Chyoi Pra Wenyi ngu ai hkum ting hpe shi lajang da ya. Shi a tsawra myit hpe anhte shani shana, anhte hpe hkam la lu na matu shi ta ting nga ai re. Anhte gade ma kyin nga rai timung, anhte gade ma anhte mungkan ga na ahkying aten ni hpe shachyut taw nga rai timung, anhte gade ma excuse after excuse, excuse after excuse, Karai Kasang hpe, ngai nang gaw ni hte mayu ai rai timung, nang gaw ngai sa mayu ai rai timung, nga timung, dai Madu gaw nang ngai anhte galoi aten gaw shi gaw bai wa na nga ai hpe, shi a la ting da nga ai re ai. Ngai hpe tsawra ai Yesu nga mahkawn hte anhte kalang mi bai anhte si shang sa wa ga. Gawng kya ai wa hpe n-gun shaja yang, myit kaji ai ten hta myit shalan yang, myit mada shara n nga ai ni a matu, myit mada shara Yesu chyu sha. Nye a makau hta kadai nga de, Madu Yesu sha galoi mung rau nga, mungkan masha ni ngai hpe n chye na rai de, Madu Yesu ngai hpe chye na yang, Yesu hpe sha tsun dan na, Yesu hpe sha tsun dan na, Yesu chyu sha nye a hkam sha ai hpe shi chye na yang, Yesu ngai hpe majan dum ai, Yesu ngai hpe lamoi ai, nang gawng kya ai hpe Madu shi chye na de, ngai hpe shi tsawra ai. Chyeju kaba sai wa, nang wa a tsawra myit hpe anhte ni hpe shani shana ten shagu da, anhte hpe hkam sha lu hkra nang wa galoi ma anhte hpe jaw ya nga ai, makau maga ya nga ai, chyeju dum ai. Mungkan hta hpa mi lit nga hte, anhte a makau maya anhte hpe n chye na ai hte, Madu nang anhte hpe chye na ya, Madu nang anhte hpe madat ya, chyeju dum ai. Anhte ndai mahkawn hte anhte kalang mi bai anhte si shang sa wa ga. Gawng ya ai wa hpe n-gun shaja yang, myit kaji ai ten hta myit shalan yang, myit mada shara n nga ai ni a matu, myit mada shara Yesu chyu sha. Nye a makau hta kadai nga de, Madu Yesu sha galoi mung rau nga, mungkan masha ni ngai hpe n chye na rai de, Madu Yesu ngai hpe chye na yang, Yesu hpe sha, Yesu hpe sha kamhpa ngai, Yesu hpe sha tsun dan ngai, Yesu chyu sha nye a hkam sha ai hpe shi chye na yang, Yesu ngai hpe matsan dum ai, Yesu ngai hpe lamoi ai, ngai gawng kya ai hpe Madu shi chye na hte, ngai hpe shi tsawra kamhpa na, Yesu hpe sha kamhpa na, Yesu hpe sha tsun dan na, Yesu sharin sha nye a hkam sha ai lam hpe shi chye na yang, Yesu ngai hpe matsan dum ai, Yesu ngai hpe lam woi ai, ngai gawng kya ai hpe Madu shi chye na hte, shi tsawra ai. Amen. Hallelujah. Shakawn ma ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga. 93, kaji 1 kaw na 5 re ai, anhte yawng chyawm hti ga. Yehowa gaw hkawhkam rai nga ai, hpung shingkang hpe shi bu hpun nga ai. Yehowa gaw n-gun hte mawn sumli nga ai, dai hpe shingkyit zawn kyit da nu ai. Kaja wa mungkan ga hpe shi tawn da nu ai. Dai gaw shamu shamawt nga ai n rai, chyaloi nhtoi nna na a tingnyang nga nga ai. Chyi nma pri npra kaw nna nang nga nga ndai. Yehowa e, hka nu ni hte hka shi ni nsen shapraw nga ma ai. Hka nu ni kadu kashaw nga ma ai. Hka sumhpa ni ngoi kaba ai hte, nammukdara a n-gun ja ai hka leng ni hta tsaw ai shara de nga ai Yehowa gaw n-gun grau kaba nga ai. Na a sakse ga nachying grin nga ai. Yehowa e, lamu ga aprat htum hkra, na a nta gaw chyoi pra nga na ging nga ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Anhte gun sa shawang alu hpe e, Karai Kasang wa lata gaw kyu hpyi ap nawng sa shang sa wa ga. Wa Karai Kasang e, nang wa tsawra shu sha ni hpa mi dup na asak hkrung hkawm sa lam hta matu bau sin kawp ga, mada mara chyeju kawp hta e, angwi apyaw, galaw gun hpai shachyen sha hkawm sa lu ai, tsun shaga lu ai, daw jau lu ai, Karai Kasang wa chyeju hpe shakawn ai. Dai ni nang wa tsawra shu sha ni kalang mi bai san da nawku jawng, nawku Htingnu kata hta e, nang wa tsawra shu sha ni rau sha daw hkrum tsup nna, hkrawng nna, bat mi tup na asak hkrung hkawm sa lam hta tam bram la lu ai ja gumhpraw sukwan n-gun atsam mahkra hkran dai ni la sa nna, Karai Kasang wa ngan hte ap nawng daw jau nga ga yang, Karai Kasang wa hkap la nna shagying shadan la ya mi, wa e, nang wa tsawra shu sha ni, asak hkrung hkawm sa lam, ngwi pyaw hkam ja kabu gara lam mahkra gaw, Karai Kasang wa lata kaw re, Karai Kasang wa mahkra, nang wa tsawra shawa sha ni hpe lajang tawn da ya majaw, chyeju dum ai, nang wa tsawra shawa sha ni a asak hkrung hkawm sa lam, shawng lam mahkra hta rai timung, Karai Kasang wa lata hta ap nawng daw jau nga ga ai, Karai Kasang wa e, nang wa tsawra shawa sha ni, dai n-gun atsam hte e tam pram la lu ai ja gumhpraw sutgan ni gaw, n hkum n tsup, n ging n dan ai rai na re, Karai Kasang wa shakum tsup, shagrin shadan ya mi, grau nna e, htam shi a lu, gawgap a lu, nampan a lu, lam amyu myu hku nna, daw jau, sak jaw ap nawng ai shawa sha ni ntsa hta rai timung, Karai Kasang wa kaw na n hpaw n ya shaman chyeju gaw tut e tawn da ya mi, ngu na, dai ni nang wa tsawra shawa sha ni, la sa shawng a lu, shagu hkungga mahkra hpe Karai Kasang wa lata kaw ap ga yang, n hkum n tsup n ging dan mahkra hpe shakum tsup yu ai Hkristu Yesu mying ningsang hta akyu hpyi ap nawng ga chyeju Madu atsang Madu Wa Karai Kasang e. Chyeju yawng Karai Kasang jaw ya, shi hte seng ai mung anhte jaw ga. Amen. Anhte yawng ngu na ram sumla kayat ai hkrai re i. Japan kaw ngai du yang, anhte kanu ni, Tokyo Peace Church kaw na hpung masha ni, grai sharawng ai sumla i, hpa shagu dai shara langai kaw kayat ai. Shara sumla kayat ga, nga shaga ga rai. Dai shara kaw sha re. Hpa baw majaw, kabu ai majaw le. Bungli grai kyen ai i, Japan ga gaw, Tokyo gaw. Nhting nhtang galaw sha pu ba ai gaw, dai hkrum hkrat ai shaloi grai n ja n hpra de tsawra na i, sumla rau kayat, rau hkeng kau galaw ngu ga lai, hku galaw chye. Chyum laika kaw na ndai ninghtoi ngu ai hpe yu ai, ninghtoi ngu ai lawm ai. Dai ninghtoi ngu ga si gaw photos, phos ngu ai. Photography ngu ai gaw Greek ga kaw na rai nga. Phos, photos, graphy ngu ka ai, ninghtoi hte ka ai. Dai majaw mung, anhte naw kaji yang ngai 1970 jan jan naw ma prat naw re yang, du kahtawng kaw na photographer salang Nwa Awng ngu yang n nga ma sai. Anhte Jinghpaw Wunpawng mungkan gaw shi langai sha, shi cameraman rai nga, pyan jia yi gaw galaw ai masha rai nga, shi ga dap kaw na, shi sumla ma gyet ai. Sumla gyet sai nga yang, lang lang she lu gyet ai, ndai rai gaw, shi gaw, shi gyet sai nga na gaw, nban re nhpun ai. Shi hkum ting gaw nban re wai la re na, camera kata gaw bang la na, gyet ai. Abaw majaw yang, nhtoi hte rim ai rai nga, sumla hpe, sumla n ngai lu la na matu. Shi hkum gaw, kaga kaw na, n shang na matu i, nsin zawn re ni n pru na matu, nhtoi lu rim la na matu, shi gaw laksan camera hpe nba htinggrum kaw galaw. Ya prat chyawm gaw grai lu ai sai i, kalang htek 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 nga hte sumla yawng pru lu ai. Rai yang sumla hpe kayat na matu nhtoi ra, light ngu ra. Light gaw phos, photos re. Dai hpe ka re, nhtoi hte ka la ai, hprin la ai, kayat la ai, re ngu ga re. Dai majaw anhte na hkum nan nhtoi re. Karai Kasang anhte hpe nhtoi hte hpan da. Shi nhtoi gaw, dai majaw Yesu gaw ngai gaw asak a nhtoi re nga tsun ai. Ngai hpe kamsham ai ni gaw, galoi mung nsin kaw n hkawm ai sha, asak a nhtoi npu e hkrung pra lu ni rai na re, nga da ai majaw, anhte shamu shamat ai mahkra gaw, hkrung ai photography hpa ka da ai. Anhte hkrung dat ai arawn lailen, anhte shaga dat ai arawn lailen mahkra gaw, sumla kaw rawng ai, Karai Kasang na. Dai majaw, ndai ahkyak ai shara hkan, anhte nta hkan pyi naw ya gaw ring camera ni nga sai. Nkau hkan gaw ahkyak ai shara gaw, "Smile, you are on camera," nga i. Sadi nga ga rai nga, nang ngai ga hku shaga nga kun, hpa baw galaw nga kun, ngu i. Dai majaw anhte gaw camera a man kaw rai yang, nhtoi hte rim taw nga re majaw, nhtoi hte kayat taw nga re majaw, anhte a hkrang sumla ni kaning re na ngu gaw, grin ai re ai. Dai kayat, dai sumla dai gaw n prai lu ai. Dai majaw anhte a mungkan ga gaw, nanhte gaw nhtoi re nga. Dai majaw ngai hku na gaw mungga hpe garan mayu ai, hkum a nhtoi ngu ai mungga re. Madu Yesu tsun ai ga hpe garan mayu ai. Ndai Mahte laika daw kaba 6 kaw anhte wa hti e shaloi, Mahte laika daw kaba 6 kaw anhte wa hti shaloi hpa baw mu da nga yang, 6 kaji 22, 23 kaw hti yu ga i, Chyum laika lawm ai ni ma hti yu ga. Mahte a laika daw kaba 6, kaji 22 kaw na hti ga, dai myi gaw hkum a pyengdin rai nga lu ai, na a myi asan sha rai nga yang gaw, na a hkum ting ahtoi nga ai, na a myi n kaja nga yang gaw, na a hkum ting sin nga ai, nang hta rawng ai nhtoi gaw, na a hkum ting a asin nga ai, nang hta rawng ai nhtoi gaw nsin tai mat yang gaw, dai nsin gaw gade htat nga a hka? Anhte hpe nsin kaw na nhtoi hte shapraw la ai. Kolose laika daw kaba 1 hpe hti yu shaloi, "From darkness into the glorious light," ngu ai. Karai a mauhpa shaman chyeju nhtoi hte shaga shapraw la ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang a mungga gaw, nsin nhtoi ndai wa, nsin bai tai mat yang, nhtoi mat yang, gade hte sin ai i, gade sin htat nga a hka, ngu mi gaw, Karai Kasang a kashu kasha ni nhtoi kalang tai ai ga ni, nhtoi hte kalang du sai ni, nhtoi a kashu kasha tai ai ni, mung a npu ngu ai mungkan ga na mung lama ma npu kaw ka-up hkrum sai, nsin kaw nga mat sai nga yang, dai wa a asak hkrung lam hka gaw, ahtu agawng, ahtu agawng, ahtu kataw, machyi makaw, kaya kahpa, ashawt kataw lam sha re. Dai majaw, mungga hta, Luka laika daw kaba 11, 24, 25 gaw bai tsun shadum da, Madu Yesu tsun shadum da ai. Na a myi gaw hkumhkrang a pyengdin rai nga ai, myi gaw hkumhkrang a pyengdin re nga. Tsun mayu gaw, mawdaw ka dat wan gaw, ngai na mawdaw dingsa sai, 2012 Honda re. Headlight naw n tsawm na mung rai na kun chye, wan shadu dat yang, chyi mi sha mu shawng de, pe 200 tsa byin n du ai lam sha mu ai. Dai mu ram hte gaw ngai mung, shana e hkawm yang, sadi na hkawm ai le. Oh, ndai wan madun ai hte, ndai wan headlight madun ai hte gaw, ngai mung hkawm ai rai nga. Dai n lawm yang, nhtoi de re. Dai majaw, anhte a sak hkrung lam hta, Madu Yesu ngu ai gaw nhtoi re. Dai Karai a mungga gaw, Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe jahtoi ya na, Madu Yesu a mungga hte, dai Wenyi gaw, Hkristu nan shi a nhtoi hte anhte hpe woi la lu na matu, anhte hpe pyengdin shatai ya re, anhte hkum nan nhtoi re, Madu Yesu a nhtoi hte rai nga ai. Dai re ai majaw, na gaw tsun da, Luka laika daw kaba 11, 22, 25 hta, na a myi gaw hkumhkrang a pyengdin rai nga ai, nga nhtoi ndai hte sa wa shaloi, anhte myi hte mu lu ai nhtoi hte hkawm sa wa shaloi, myi san ai rai yang, na a hkum dinghtai ai, dai myi dai san yang hkum dinghtai ai, na myi n san ai rai yang gaw, nsin htat mat yang gaw, dai nsin gade htat nga a hka, hkum ting gaw ahtu agawng rai nga ai, nga na Madu Yesu tsun ai re. Dai majaw, Madu Yesu sadi jaw da langai mi nga ai. Luka laika daw kaba 11 gaw hti yu ga i. Dai re ai majaw, nang hta rawng ai nhtoi gaw sin mat ai, n sin mat u ga, ayu nga u, na a nhtoi n sin mat na matu. Htoi nga kaw na, myit rai na sin mat ai zawn n rai ma na matu, ayu nga u, sadi u nga ga re, be careful nga ga re. Madu Yesu Hkristu jaw ai ga shadawn a yu ai shaloi, hkawn sek 70 kaw na, 70 yan gaw hkawn sek ni rai nga ma ai. Rai yang, wan pyengdin yawng lu ai hkrai gaw rai nga ai. Hkinran la wa du wa na ngu ai shaloi, 500 gaw sau n lawm ai. Dai ni anhte hta Chyoi pra ai Wenyi gaw sau re, wan re, nhtoi shagrung ya nga re. Chyoi pra ai Wenyi hpe hkum shanum kau, hkum shayawn kau, nga tsun, hkum shanum kau ngu gaw, anhte nhtoi mat hkra, n kabrim kabram, nhtoi kabrim na, nhtoi lu na matu, hkawhkang nga ninglen, anhte hkrai anhte htinglut mat nna, nsin de n shang nga na matu, sadi jaw da ai hpe mu lu ai hku re. Dai re ai majaw, nang hta htoi nga nhtoi, nsin n tai mat na matu, ayu nga u, sadi nga u, ayu nga u ngu ga hpe gaw, ndai present perfect continuous hku lang da re. Aorist tense ngu ai, Greek ga hku nga yang gaw, matut manoi, matut manoi, matut manoi, mani mung, dai ni mung, ya mung, matut manoi, matut manoi mung, yu u nga ga re, sadi u nga ga re. Dai majaw anhte hpe Madu Yesu gaw dai hku tsun da re. Nhtoi a kashu kasha zawn, matut na nhtoi hta hkawm u, nhtoi a hkrang hpe htawng madun u, nhtoi a hkrang hpe sumla madun ai zawn, nhtoi hte rim la re, photos, phos ngu gaw nhtoi re, sumla gaw nhtoi re, anhte nan nhtoi re. Dai nhtoi hpe matut na htoi shaleng na matu, Ehpesu laika daw kaba 5, kaji 8 kaw na 14 hpe anhte hti loi gaw mu na re. Ndai nta kaw du yang bai wa hti yu ga anhte ni. Ehpesu laika daw kaba 5, 8, 14 gaw, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe e htuk manu ai hku, htak htuk ai hku, maga mi hku na sha n hkawm ai sha, anhte apai ahkra hta anhte sa wa ai shaloi, anhte a sak hkrung lam hta htuk manu hku ngu ai, axios ngu ai, dingsen leng lahkawng kaw na leng hta e, apai ahkra leng nga gaw, anhte dingsen ngu ai, wunyu ngu nga ai, apai de ahkra hpe matut ya hta anhte dinghkrai, ndai de dingdai na n lai sa wa na matu, hkra maga de hkrai chyan n sa wa na matu, dingding sa na matu, htuk manu hku, suitable ngu, suit ngu hku, hkawm na matu tsun da, Ehpesu 4:1 kaw rawng ai. Lai wa sai, bat hpawng sum sa ngai ran sai. Dai hpe, Greek ga hku na axios ngu re, htuk manu hku, Myen hku gaw htai tan, လျောက်ပတ်စွာ, သင့်လျော်စွာ nga rai nga. Suit, ya ndai mung suit rai nga, suit ngu gaw. Kai htuk manu hku chyoi da hpe suit ngu re. Dai lam jaw anhte sak hkrung lam gaw htuk manu hku, hkrak ai hku, mai kaja hku, Karai a yaw shada hku na asak hkrung na matu tsun da ai sha n ga, Ehpesu 4:1, 2 gaw rawng ai sha n ga, nhtoi hta matut na hkawm lu nga ra. Nhtoi hta. Dai majaw, Ehpesu 5:8, 4, 14 gaw hti shaloi, nanhte a shawng, nanhte shawng e nsin hta sinmak rai nga myit timung, da. Ya gaw, Madu hta nhtoi rai nga myit dai. Anhte nhtoi rai wa hku rai nga. Madu Yesu tsun ai, nang gaw mungkan ga na nhtoi re nga. Hpa majaw, Yesu gaw, ngai gaw mungkan a nhtoi re nga. Yesu ngu ai mungkan a nhtoi, asak a nhtoi hpe lu la marang, anhte gaw nsin gaw n hkawm sai. Yubak a ningsin gaw n rai sai. Dagam dala a nsin gaw n rai sai. Nhtoi gaw hkawm lu ni rai sai. Asak a nhtoi. Re majaw, anhte hpe shadum ai, nanhte moi nsin gaw asak hkrung ai ni re. Ya gaw nanhte nhtoi rai wa sai, da, Ehpesu 5:8. Jahku gaw tsun shadum da langai mi yaw. Dai Madu a sharawng awng ai lam hpa rai nga hpe dinglik yu na, nhtoi a kashu kasha zawn a hkawm mu, nhtoi a kashu kasha zawn, dai gaw photos, phos nga lang ai. Nhtoi, sumla, Madu Yesu a hkrang sumla hku na hkawm mu nga ga re. Anhte a shamu shamat ai hkrang sumla mahkra gaw nhtoi re. Dai gaw sumla re. Hkrang sumla re. Ndai hpe anhte gaw ka taw nga re. Anhte a asak a labau hta ka re. Ngai gara hku shamu shamat ai, ngai gara hku asak hkrung ai ngu gaw ka taw nga, labau ka la re. Law malawng, anhte marai langai ngai langa masai nga yang, eulogy ngu ni ka i, anhte gaw lahtik labau ka hti, grai kaja grai tsun ma ai. N kaja nawng n lawm ai. Hpa majaw, agam ana majaw dai, kaja grai ka ai nga. Rai timung, manang ni ka ai labau, tinang hkrai tinang ka la labau hte manang ni tsun ai labau bung bung na re. Dai ni Karai Kasang, chyum mungga gaw Enok ngu ai masha, shi a asak hkrung ai prat mahkra hta, 300 ning jan shi hkrung nga yang, shi a asak hkrung lam gaw Karai Kasang hte rau hkawm ai nga rawng. Enok gaw Karai Kasang hte rau hkawm ai, Karai Kasang shi hpe shalun la ai nga rawng ai. Dai rai yang gaw, anhte gara hku hkawm ai ngu hpe sadi u da, nhtoi a kashu kasha zawn a hkawm nga mu da, nhtoi a asi gaw mai kaja ai, dinghpring ai re da. Dai hte dinghpring ai hte kaja ai lam rai nga ai da. Shanhte, anhte ni hku na, dai nsin hte seng ai lam hpe, nsin hta n hkawm ai sha n ga, dai nsin hte seng ai hpe ga hte pyi hkum tsun nga zung ai re. I galaw ai ga hte tsun pyi kaya kahpa rai nga ai, nsin a bungli, n-gup aga hte tsun na pyi kaya kahpa rai nga ai, nsin a bungli hpe hkum galaw, hkum di, dai hta hkum hkawm, anhte hte n seng ai nga tsun da re. Dai majaw yup pyaw ai wa e, rawt u da, rawt u nga. Nsin hta n hkawm, nhtoi hta hkawm u, nhtoi a kashu kasha zawn hkawm u nga re. Dai ga hpe mi sha tsun sai, nhtoi ngu ai hpe, phos, photos ngu ai, Grik ga hku na gaw, nhtoi hpe ngu ai, sumla re. Dai majaw anhte a asak hkrung lam gaw masha ni gara hku mu nga kun? Dai majaw anhte gaw nhtoi hta hkawm nga ai re kun? Nhtoi hta n hkawm ai rai yang gaw, nsin hte hkawm sai nga sai kaw na gaw, chye hte maren i, kaning rai hkrum da sha re. Nsin kaw hkawm ai masha gaw, tinang a ding ai, n ding ai, n chye ai, pai ahkra n chye ai, ahtu agawng byin lu ai, kaya kahpa hkrum wa lu ai. Dai rai majaw, chyum mungga hta gaw, dai hpe kajet kau u da, nhtoi e, nhtoi hta, nhtoi a kashu kasha zawn rai nna, ndai nsin a bungli hpe kajet kau u da, ninghkap kau u, tsun nga. Hkum kanawn mazum, dai nsin hte hkum mazum, ndai nhtoi nsin hte nanhte mahku mara hkum galaw, nanhte n seng ai nga la nga. Nsin sin yang gaw nsin re, nhtoi gaw nhtoi re, gara hku nan kayau re. Dai re majaw mungga hta gaw dai hku tsun da. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu mung tsun ai langai mi nga ai. Dai gaw Yawhan laika daw kaba, Yawhan laika daw kaba 3 kaji 19 kaw na 22 hpe hti yu loi mu na re. Madu Yesu gaw mungkan ga ngu ai nsin sin ai mungkan ga hte nhtoi jahtoi na matu shi du sa re da. Rai timung da, nhtoi gaw ndai mungkan ga de du sa ai rai timung, masha ni a arawn alai n shawp ai majaw, shanhte gaw, shinggyim masha ni gaw nsin hpe nhtoi hta grau tsawra ma ai da. Nsin hpe nhtoi hta grau tsawra ai. Dai hku nga tsun da. Dai ni Karai Kasang a kashu kasha tai sai ni, nhtoi hta nsin hpe grau tsawra ai nga yang gaw, myit yu na lam nga ai. Dai majaw, Hkristan ni hta kalang mi nhtoi hta htoi ai wa, htoi hta du sai masha gaw, nhtoi hta matut na hkawm na matu lam hkawm na re. Nsin hta sha naw hkawm mayu ai nga yang gaw, nhtoi hte n seng ai naw rai na re. Makam masham a magam bungli a majaw, chyeju a majaw, yubak na Karai Kasang a chyeju hte hkye hkrang la hkrum ai rai timung, magam bungli ngu ai n lawm yang, htuk manu ai Aaron lailun hpe sakse hku na n mu ai rai yang, dai wa gaw nhtoi hte galoi n du ai masha mung rai na re. Yubak kaw naw rai nga, yubak hte seng ai re. Dai majaw mungga kaw gaw sadi jaw da re. Dai majaw Madu Yesu gaw mungkan ga de nhtoi jahtoi na matu ngai du timung, nsin gaw nhtoi hpe n ra ai. Hpa baw majaw, dai nsin du yang, dai nhtoi du wa yang, dai nhtoi gaw nsin a matsat shabat re, dai nsin a yubak hpe htawng madun ai re majaw, nsin gaw nhtoi de n nhtang n du sa wa sha, grau na htinglut ai hte, dai nhtoi hpe n ju ai, dai hpe Jinghpaw ga gaw n dawng n wam ai nga rawng ai, nang hti yu ga. Hpa majaw nga yang, n shawp n kap ai amu hpe galaw ai wa kadai mung, nhtoi hpe n dawng n wam nga ai rai nna, tinang a n hkru n shawp ai amu ni dan dawng mat nna tsang ai majaw, nhtoi de n sit wa ma ai, da. Myen mung gaw balik ni rim yang, balik ni masha hpe mai rim ai langai mi nga. Hpa baw hte ta, Myen hku gaw mau yit hku mu nga na ga kun. Mau yit hku mu ngu la. Balik ni Myen hku pat tayawng nga rai na, petrol lai hkawm yang, mare hkan hkan lai hkawm yang, marai langai wa htu jut kaw, shing jut kaw rai na kun, nsin kaw rai na kun, dung dawng nga yang, dai wa hpe mau yit hku mu nga rim ai. Shing re lama ma, n dat n dawng ai galaw na matu, game taw nga re ngu hku rim ai re. Dai gaw Myen mung kaw na upadi langai, i, dai ni na mara kata ni marim hkrum ai law law re. Rai gaw, nang gaw mungga gaw tsun da gaw, mungkan masha ni gaw nsin hta re ai majaw, nhtoi hte galoi n kam sa ai. Nsin gaw sha re. Nhtoi hte galoi mang n kam pru ai. Nhtoi hte galoi mang n kam dan dawng ai. Dai majaw ngai kalang mi ngai na ga ai, hpaw salang langai mi a gaw ngai mying gaw n tsun na, salang langai mi. Nawku jawng ma galoi man n sa, galoi man shinggan kaw sha nga hkawt ma, katup ngai chye ram gaw dum ai ram. Kalang mi shawa hpawng kaw shawng kaw, ahkyak na dinghku lamang a majaw shawng kaw du yang, ngai n chye dung wa law, kaya wa law, ngai n chye dung ai law, nang gaw ngai n chye nga law nga, kaya law nga, shawa hpawng kaw i, grai htoi kaw shi, ngu mayu gaw, n man ai la. Dai majaw nsin kaw nga ai ni gaw nhtoi de galoi ma n kam sa, nhtoi gaw n man ai, pyaw ma n pyaw ai. Dai re majaw mungga kaw gaw tsun da ai, nhtoi hpe n dawng wam ai. Dai ni, Karai hte seng ai hpe n ju n dawng wa ai. Karai hte seng ai lam hpe san seng ai lam hpe n san seng ai hku mu ai. Tengman ai lam hpe n tengman ai hku mu ai. Nsin hpe, nhtoi hpe nsin hku mu ai. Nsin hpe nhtoi hku mu ai. Dwi ai hpe hkup ai hku mu ai. Hkup ai hka hpe dwi ai hku mu ai. Mahkra hpe Karai Kasang a mungga gaw yubak re nga tsun da. Esaia laika 5 kaji 20 gaw, Israela masha ni shinggyim hkumhkrang hku yang gaw grai htap htuk ai, htuk manu na asak hkrung ai rai timung, Karai Kasang a nhtoi n hkawm ai majaw, nsin a malai nhtoi, nsin hpe nhtoi ngu ai, nhtoi hpe nsin ngu ai wa, n kaja hpe kaja ngu ai wa, kaja hpe n kaja ngu ai wa, dwi ai hpe n dwi ai ngu ai wa, n dwi hpe dwi ai ngu ai wa, n kaja hpe kaja ngu ai wa, dingnye lu u ga, wo nga ai hpe. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, garai mung mungga hta hpa majaw nga yang, n shawp n kap ai amu hpe galaw wa gaw, kadai mung nhtoi hpe n dawng n wam nga ma ai rai nna da, tinang a n hkru n shawp ai amu hpe n dawng nna tsang ai majaw, nhtoi hte n sit wa ma ai, nga dai gaw tsun da ai. Dai ni nang ngai hpe Karai Kasang jaw da nhtoi hpe gara hku, nhtoi hte hkawm nga ai kun? Rai yang gaw, matut na Yawhan 3:22 kaw bai tsun da ai. Rai timung da, compare contrast ngu rai na. Ya anhte sumla kaw ma compare contrast ni nga ai. Nsin hte nhtoi hpe tinang lata la mai, gade ram kayau na, n kayau na, nsin hpe, color hpe galaw zawn. Rai yang gaw, nang gaw tsun da nga ai. Rai timung da, tengman ai lam hkan galaw ai kadai mung, nhtoi hta asak hkrung ai kadai rai timung, tinang galaw ai amu, Karai Kasang a myit ra ai lam hte maren madat mara ai lam rai nga ai hpe, dan shangun mu ga, tinang galaw ai lam Karai Kasang ra sharawng ai hku dan dawng u ga, Karai Kasang ra sharawng ai hku hkawm sa ai lam hte, daw jau ai lam, ap nawng ai lam, hkawm sa asak hkrung ai lam rai u ga, Karai Kasang a nhtoi a kashu kasha ni gaw, dai nhtoi de sit wa ai, nhtoi de sit wa ai. Nsin a kasha ni gaw nhtoi hte n sa ai, galoi mung n sa. Nhtoi hpe n ju ai, nhtoi hpe n ra ai, tengman hpe n ra ai, n san n seng ai hpe shi ra ai, n tsawm, Karai Kasang dingdeng mang ai hpe n ra ai. Dai langai mi tsun da ai, dai majaw Karai Kasang a kashu kasha ni. Dai majaw anhte u kaw pyi naw hpan law law nga ai, u nkau mi gaw grai kachyi sha law ai ndai, u langai pyan na ndai nampu nampan na dwi dik ai hpe sha chup chye ai u ni nga ai. Dai u mying ngai malap sai. U langai gaw langda ni a hten hkabawng na manam shagram sha, hta sha nga ai. Dai ni anhte, nang ngai gaw tengman dingman rap ra Karai Kasang a nhtoi hte seng ai hpe n chye tsawra ai, n chye sharawng ai nga yang gaw, hpa baw rai na gaw myit yu ga, ngu mayu ai. Dai ni Karai Kasang a kashu kasha ni rai timung, anhte a asak hkrung lam hta, nhtoi hta anhte n hkawm wa yang gaw, nsin de hkawm ai rai yang, nsin a kashu kasha ni hte maren mara anhte hkawm sa ai rai yang, Karai a nhtoi gaw n dan dawng lu ai. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 5 kaw rai nga ai. Nanhte gaw mungkan ga nhtoi re ai, nhtoi hpe galoi mung, mung npu kaw n tawn ai, bum ntsa kaw, yawng mu na shara kaw she tawn ai. Sanghpaw kaba ni moi prat hta, GPS law law n nga shi aten hta, sanghpaw kaba ni panglai kaw na, sanghpaw daru de sa wa yang, gara shara kaw gaw, lungrawk kaba ni nga, gara shara kaw gaw, kaning rai sung ai, kaning rai yak ai ngu ji, madun na maru, lighthouse ngu ai, mi pya tai ngu nga ai. Dai hpe prip, prip, prip na, sumsan kaw na mai gade, kaw na mai 10 dam kaw na mu na hku, dai hpe yu na hkawm ai. Dai ni anhte nhtoi hpe n yu ai sha, tinang a myi gaw nhtoi re ai, myit masin kaw na Karai Kasang jaw ai wenyi a nhtoi hte asak hkrung ai ndai mungkan a myi hte mu ai hku n re ai sha, wenyi a myi hte mu na, wenyi a wan nhtoi hta anhte n hkawm ai rai yang, anhte gaw htinglut ai de rai wa na, jahtum gaw hkrat sum ai de rai wa lu ai re. Dai rai majaw, Chyum mungga daw gaw lang hte lang sadi jaw da ai. 1 Yawhan laika daw kaba 1, kaji 5, 7 gaw, Karai Kasang gaw nhtoi rai nga ai, Yesu gaw nhtoi rai nga ai. Shi hta nsin n rawng ai, shi hta nsin n rawng ai. Shi kaw na nanhte na yu ai hte nanhte hpe ngai gawn dan ai ga gaw, da, Madu Yesu gaw nhtoi re, Karai Kasang gaw nhtoi re nga rawng ai. Anhte shi hte kanawn mazum ai ni rai nga yang, Karai Kasang hte anhte kanawn mazum ai ni re, Karai Kasang hpe chye ai ni re, Karai Kasang a kashu kasha ni rai sai re, nga ninglen, da, ningsin hta hkawm nga yang gaw, anhte masu ai ni rai nna, tengman ai amu hpe anhte n galaw nga ga ai, da, mungga hta tsun da. Dai majaw, Karai Kasang a mungga hpe tsun shadum da ai, 1 Yawhan 1:5, 6, 7 kaw, shi gaw dai nhtoi hta rawng nga ai hte maren, da, Karai Kasang gaw nhtoi rai nga ai hte maren, anhte mung dai nhtoi hta hkawm nga yang gaw, Karai Kasang a nhtoi, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, Karai a mungga nhtoi hta anhte hkawm na, azi yu na hkawm ai sha n-ga, anhte langai hte langai gaw kanawn mazum nga ai ni rai nga ga ai hte, da, Yesu Hkristu a sai gaw anhte a yubak mahkra hpe jasan jaseng kau ya nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha rai nga ninglen, Karai Kasang a nhtoi hta anhte n pyaw ai, Karai a nsen hte n kam madat ai, Karai a nsen hpe anhte n kaw n law ngu gaw n tsun yu timung, madat n kam ai, lau ai hku hkam sha ai, ningsin hte seng ai sha pyaw ai hku na, nhtoi hte n shani ai sha, nhtoi hta grau na, anhte manu hku na asak hkrung ai rai yang, mungga hta gaw dai hku tsun da ai. Nhtoi a hte nsin a kashu kasha ni hpe garan da ai majaw, mungga hta gaw, nhtoi a kashu kasha ni gaw, nhtoi rai nga ai Madu hte kanawn mazum ai re ai majaw, dai Madu nan nhtoi re ai majaw, anhte shi hta mung kanawn mazum ai. Dai majaw Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, nawku hpawng shingra ngu gaw du ai. Karai Kasang hte seng ai gaw kanawn mazum ai, mahku mara ai shi hta kanawn mazum ai, shi hta hku hkau ai. Karai Kasang hte kanawn mazum ai ngu gaw, anhte shi hta kanawn mazum ai rai nga. Dai re ai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte na la lu ai hte maren, tsawra hpung masha ni hpe ngai hku na gaw n-gun jaw mayu hku re. Nang ngai nhtoi hta asak hkrung nga ga ai kun? Kaja wa anhte yawng gaw, ngai kaw na hkawt, kalang nang anhte shamu shamawt ai ni, anhte, dai majaw ndai sumla kayat ai shaloi pyi naw, n tsawm ai sumla kayat yang n ra ai. Masha ni, kai, n tsawm ai shaloi, dai majaw ya hte ya ngai, ya gaw election rai nga i, November 5. Ndai shingjawng hkat ai ni la, shingjawng hkat ai, tinang hte shingjawng ai wa, n tsawm ding ai sumla, Anyi angaw adawng angawng re sumla hpe lang na she, shi dan re ai nga na i. Sumla gaw, pamphlet gaw, hku ka, madun madun re ai. N tsawm ai. Dai ni dai majaw, si taw nga ai moi mang hpe sumla gyet ai ma n kaja ai. Masha ni machyi makaw hkrum hkra nga sumla, hkum ting, hkum bai kapya na, anyi angaw adawng angawng re nga sumla gyet la na, sapu ai ya hpe dai n ra ai. Tsawm ai hpe she gyet hkrum yu ai. Dai yang dai ni anhte a sak hkrung lam hpe, you are on camera, smile ngu i, nang hpe Karai Kasang gaw nhtoi sumla tai na matu, shi a nhtoi hte dem la nga ai. Anhte a shamu shamat ai hkrang ni yawng gaw graphy ngu ai, ka ai, photography ngu ai, nhtoi hte ka ai hkrang ni re ai majaw, nang ngai a hkrang, nang ngai a shamu shamat ai gaw, Karai Kasang a mungga hte nhtoi hte ka da ai, sak hkrung lam tai nna, daw jau ni tai wa na matu, nhtoi hte matut na shani sa ga, nhtoi hte matut na shani nna, anhte sak hkrung lam hta nsin sin mat ai rai yang, nhtoi gaw nsin n tai mat na matu, nanhte sadi u, nga da ai. Lamana nhtoi gaw nsin tai mat ai rai yang, dai nsin gaw gade htat nga a hka, ngu i. Dai majaw, anhte nhtoi hta n hkawm sai, yubak hta hkawm nna, mungkan a nsin hta anhte hkawm nna, mungkan a nsin hte seng ai magam bungli hpe anhte kanawn mazum mahku mara na anhte daw jau ahkawng sak hkrung hkawm sa sai nga sai kana gaw, ahtu agawng, machyi makaw, hkrat sum na, kaya kaba hkrum na gaw teng teng sha re. Dai rai majaw, Karai Kasang a kashu kasha ni gaw grau nna nhtoi hte shani sa hte nhtoi hta hkawm sa ni rai ga ai. Nhtoi hte ngu ai Karai Kasang hte Madu Yesu hte mazum ai zawn, anhte nhtoi a kashu kasha ni gaw, n koi n yen ai sha, shada da kanawn mazum mahku mara na, ningra gawng kya hpe mung Hkristu a sai hta yin la na galoi mung, Madu hpang de shani sa ni anhte rai nga ga ai hte, matut na Karai a hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai, sak hkrung lam arawn ninglai hkrang sumla hpe anhte ninghtoi hte matut na ka let, daw jau sa wa ga, ngu na, tsawra hpung masha ni hpe Hkristu a tsawra myit hte yin la hkam la let garan ai hku re, yawng hpe Karai wa shaman ya u ga. Anhte myi mang langai hte sha akyu jawm hpyi la ga. Anhte shinggyim masha ni hpe tsawra let, ningsing mungkan kaw nna ninghtoi de woi wa ai, tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa shaman chyeju san san hte sha, anhte ni dai ni kalang mi bai nang Wa kaw nawku daw jau lu ai hkawhkang, kanawn mazum lu ai hkawhkang, nang Wa mungga ni hpe hkap la, madat hkap la lu ai hkawhkang, anhte sak hkrung hkawm sa lam hta madi shadaw shading sharai la lu na matu, n-gun atsam ni kalang mi bai lu la ai majaw, nang Wa chyeju hpe shakawn ai re. Karai Kasang Wa e, nang Wa tsawra ai hte anhte hpe galoi mung yu lu hku nga ai hte, anhte galaw nga ai magam bungli ni yawng hte, sak hkrung hkawm sa nga ai shani shagu na hkrun lam ni yawng hte hta rai timung, nang Wa gaw anhte hte rau lawm ya let, dai ni du hkra sak hkrung hkawm sa lam ni yawng hte hpe bausin makawp maga ya nga majaw, chyeju dum ai law. Karai Kasang Wa e, nang Wa kaw ja ja wa chyeju shakawn ai lam gaw, ya nang Wa anhte hpe tsawra ai hte, ndai anhte nang Wa hpe wang lu wang lang nawku daw jau lu na matu, ndai nawku Htingnu hpe mung nang Wa jaw da ya ai, nang Wa chyeju hpe ja ja wa shakawn ai re. Karai Kasang Wa e, nang Wa jaw da ya ai nawku Htingnu hpe manu chye shadan let, anhte galoi mung ndai nawku Htingnu hpe tsawm tsahsap ai lam, gaw gap ai lam, lam amyu myu hta shang lawm nga ai, anhte kashu kasha ni langai hte langai ntsa hta, nang Wa kaw na ngwipyaw ai, hkam ja ai, sut su gan ga ai shaman chyeju matut na jaw bang ya ai hte, ndai nawku Htingnu gaw majoi building sha n re sha, nang Wa hpung shingkang hpe shadan shadawng lu na, nang Wa hpe sasana magam bungli ni hta ningpawt da let galaw gunhpai sa lu na, dum nta nang Wa shabyin shatai shangun ya rit. Karai Kasang Wa e, anhte hpung masha ni langai hte langai a ntsa hta rai timung, nang Wa gaw dai ni du hkra yu nu lu hku nga ai chyeju shakawn ai, Karai Kasang Wa e. Ya, anhte hpung masha ni langai hte langai ntsa hta galaw nga ai magam bungli ni yawng hte hta nang Wa rau lawm ya ai hte, awng dang hkrat hkrang ai shaman chyeju nang Wa jaw bang nga ya rit. Anhte nkau mi gaw myit a hkam kaja lam n lu ai ni, hkum a hkam kaja lam ni n lu ai ni nga ai. Masha ni hpe n tsun ai sha, myit kraw kata kaw na yak hkak ai jam jau ai lam hkrum hkra ni mung nga na re. Karai Kasang Wa e, langai hpung masha ni langai hte langai ntsa hta nang Wa chyeju hkan nang hkan sa nga ya hte, myit a hkam kaja lam, hkum a hkam kaja lam jaw bang ya ai hta, wenyi n-gun lagaw mung Karai Kasang nang jaw bang ya rit. Nang Wa mungga ni hpe shani shana myit mang let, sak hkrung hkawm sa lu ai, nang Wa myi man hpe azi yu let sak hkrung hkawm sa ai, masha ni n mu ai nga timung, nang Wa mu ai ngu hpe chye na let sak hkrung hkawm sa lu ai ni langai hte langai anhte hpe shabyin shatai shangun ya rit. Nang Wa singkaw npu hka shinglum lu ai na shaman chyeju, nang Wa nhtoi hta hkawm sa gwi na shaman chyeju, nang Wa nhtoi hta pyaw ngawn lu na matu shaman chyeju Karai Kasang nang anhte hpe jaw bang ya rit. Karai Kasang Wa e, anhte hpung masha ni kanu kawa, ma lu ai kanu kawa ni nga ai, Karai Kasang Wa e, ma ni hpe sharin shaga ai tawn hta rai timung, nang Wa wenyi lam hta madung da let, nang Wa mungga hta madung da let sharin shaga lu na matu shaman chyeju mung Karai Kasang nang jaw bang ya rit. Anhte a bawnu nyan hpaji hte sha n re, nang Wa kaw na jaw ya ai n-gun atsam hte, nang Wa jaw ya ai nyan hpaji hte ma ni hpe grau nna n hkru n kaja ai ndai mungkan ga pyaw len ai lam ni kaw na hkye mawai la lu na matu lam madun lu ai, nang Wa mungga ni hpe shani shana tsun dan lu ai kanu kawa ni langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit law. Karai Kasang Wa e, anhte hpung masha ni hta asak agut gu sai ni nga ga ga ai. Karai Kasang Wa e, shanhte a majaw mung anhte ni hpung hta myit lum ai lam ni grai law lu la ai re. Karai Kasang Wa e, shanhte hpe nang Wa kaw na hkum a hkam kaja lam jaw bang ya ai zawn, myit n-gun atsam ni jaw bang ya let, ndai nawku hpung a matu grau nna ja ja wa akyu hpyi ya lu ai kanu kawa, kaji kawoi ni matut na shabyin shatai shangun ya rit. Shanhte a hkumhkrang a matu ra ai malu masha ni, tsim wa ni sha ai shaloi rai timung, kaja wa hkumhkrang hpe madi shadaw lu ai, n-gun aban la lu ai malu masha tsim wa ni she shabyin sai shangun ya rit. Karai Kasang Wa e, matut na rai timung, nang Wa kaw akyu hpyi mayu ga ai. Ya aten hta machyi makaw hkrum nga ai anhte nawku hpung masha ni nga nga ga ai, Karai Kasang Wa e, yawng hte a ntsa hta rai timung, mai tsai wa lu na shaman chyeju Karai Kasang na jaw bang ya rit. Lani mi na nhtoi hta, anhte nawku hpung hta arau sha, nang Wa chyeju hpe ja ja wa bai shakawn lu ai, nang Wa hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai, machyi makaw kaw na mai tsai wa lu ai hpe sakse hkam lu ai ni langai hte langai shabyin sai shangun ya rit. Karai Kasang Wa e, hpung masha ni a wenyi lam hta nang Wa arau lawm ya rit. Matut na rai timung, anhte ramma ni nga ga ai, ramma ni gaw ya ndai aten hta, kalang lang gaw i, anhte kaba wa hte maren chye dum ai lam ni mung nga na re, rai timung, Karai Kasang Wa e, nang Wa mungga hpe manoi manat let sak hkrung hkawm sa nna, nang Wa mungga hpe galoi mung na mayu ai, nang Wa mungga hpe hta pyaw lu ai, nang Wa mungga hta sak hkrung hkawm sa lu ai ramma ni langai hte langai shabyin shatai shangun ya let, mungkan ga n kaja ai lam ni yawng hte hpe koi kau lu ai, shingdu da lu ai ramma ni she shabyin shatai shangun ya rit. Ndai ramma ni gaw lani mi na nhtoi hta ndai hpung a kanu kawa lam woi awn na ni byin tai wa na hte maren, Karai Kasang Wa e, shanhte ya aten hta nang Wa kaw na bawnu nyan hpaji ni jaw bang ya rit, lam shagu hpe lam woi awn lu na matu, shanhte hpe equip galaw ya rit. Karai Kasang Wa e, matut na rai timung, anhte ma ni hpe rai timung, nang Wa shaman chyeju jaw bang ya rit. Ma ni mungkan ga de hkawm sa ai shaloi, kaning re ai, n hkru n kaja lam hpe yu nna, dai kaw kadawng bang ai hku n re sha, Karai Kasang Wa e, dai kaw na sharin la nna, nang Wa mungga hta pyaw lu na matu, nang Wa mungga hpe chyeju shakawn lu na matu, nang Wa ninghtoi hpe shahtoi ya lu na matu, nang Wa hpung shingkang hpe shadan shadang lu na ma ni hte shabyin shatai shangun ya rit. Shanhte hkawm sa wa ai, shanhte kanawn mazum ai ni langai hte langai a man hta nang Wa mungga hpe sakse hkam lu ai ni she langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit. Karai Kasang Wa e, ndai nawku hpung hpe woi awn nga ai hpung kawngsi ni, magam gun ni langai hte langai ntsa hta nang Wa shaman chyeju jaw bang ya rit law. Ndai nawku hpung hpe grau nna, nang Wa ra sharawng ai, ra sharawng awng ai hku lam woi lu na, woi awn lu na, karum shingtau lu na, daw jau lu na, nang Wa hpe grau nna tsawra lu na, n-gun atsam ni mung Karai Kasang nang jaw bang ya rit. Ya ndai, dai ning rai timung, anhte ni ningbaw nnan ni hpe anhte ni galai lata wa ra na aten mung du wa saga ai. Karai Kasang Wa e, nang Wa gaw anhte ni n mu lu ai lam hpe nang Wa gaw na chye nga ai re. Karai Kasang Wa e, kadai gaw grau nna htap htuk ai, kadai gaw kaja wa daw jau mayu ai myit rawng ai ngu hpe nang Wa hta lai di anhte ni gaw n chye lu ga ai re ai. Karai Kasang Wa e, kaja wa nang Wa hpe tsawra ai hte nang Wa kaw daw jau lu ai, nang Wa hpe, nang Wa hta masha shada npu taw lu ai ningbaw ningla ni, magam gun ni nang Wa matut na jaw bang ya rit. Karai Kasang Wa e, ndai nawku hpung kaw wenyi lam hku woi awn nga ai, anhte hpung woi wa hte sara sarama ni langai hte langai a ntsa hta rai timung, nang Wa shaman chyeju jaw bang nga ya rit law. Karai Kasang Wa e, langai hte langai a myit masin kraw kata kaw, nang Wa wenyi yudung hkrat bau sin makawp maga nna, tsun shaga ai, myit mang ai, galaw gumhpai sa ai lam ni yawng hte gaw, masha man hta sakse madun dan lu let, kaja tike sakse madun dan lu let, nang Wa hpe grau nna chye chyang wa na lam hte madun dan lu ni langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit. Kasi kaja hpe madun dan ai zawn, dinghku dum nta masha ni hpe mung grau nna kaja tike hku woi awn lu ai ni hte langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit. Anhte ndai nawku hpung gaw dinghku langai hte bung nga ai hte maren, ndai hpung woi hte nawku hpung hta sara sarama ni yawng hte mung, hpung masha ni langai hpe langai hpe Madu a kraw hkrat kasha zawn tsawra myit madun dan lu nna, lam woi lu ai, nang Wa mungga ni hpe garan kajan lu ai, nang Wa ra sharawng ai hku woi awn chye sa ai ni, langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit, Karai Kasang Wa e, wenyi lam hta grau nna kung kyang ai ni, shabyin shatai shangun ya rit law. Karai Kasang Wa e, ndai nawku hpung gaw, nang Wa hpung shingkang hpe shadan shadawng let sak hkrung hkawm sa lu u ga, masha ni man hta yu dat ai hte nang Wa ninghtoi hpe mu lu ai nawku hpung she shabyin shatai shangun ya rit. Nang Wa hpe grau nna tsawra ai hte, nang Wa hpe daw jau lu ai hte, nang Wa hta galoi mung galu kaba wa ai ni langai, nawku hpung she shabyin shatai shangun ya rit law. Karai Kasang Wa e, ya du na December shata hta anhte galaw na rai nga ai KABA a nawku, ndai mung shawa zuphpawng hta rai timung, anhte nawku hpung ni hku nna nta madu tai let, woi awn galaw sa wa na rai nga ai. Karai Kasang Wa e, ndai shabyin shatai komiti ni langai hte langai ntsa hta rai timung, nang Wa kaw na bawnu nyan hpaji jaw bang da ya hte maren, nang Wa ra sharawng ai hku lam woi awn lu u ga, grau nna ning ra ai lam ni hpa n nga ai sha, atsawm sha woi awn lu u ga, nang Wa shaman chyu jaw bang ya rit. Ndai KABA kaw lawm nga ai nawku hpung ni langai hte langai ntsa hta rai timung, nang Wa kaw na shaman chyeju jaw bang ya rit. Nang Wa shaman chyeju jaw bang ya ai hte maren, ndai nawku hpung ni langai hte langai gaw, nang Wa man hta grau nna, nang Wa ra sharawng ai, nang Wa man hta manam pyaw ai hkungga ni byin tai wa ai hte, masha man hta mung, nang Wa sakse ni hpe madun dan lu u ga, nawku hpung langai hte langai ntsa hta rai timung, woi awn nga ni langai hte langai ntsa hta rai timung, nang Wa shaman chyeju tawn da nga ya rit law. Karai Kasang Wa e, nang Wa kaw grau nna akyu hpyi mayu ai, ya anhte ndai bat mi tup anhte hta ra nga ai magam bungli ni hpe galaw ngut sai, galaw gumhpai sa na ndai, dai ni anhte nang Wa ndat da hte maren, anhte kamsham ai ni nang Wa hpe hpawng chyawng let, nawku daw jau lu ga ai. Karai Kasang Wa e, hpawt ni na aten hta rai timung, anhte ni gaw ninghtoi ningnan ni hte matut na hkawm sa wa na re. Karai Kasang Wa e, anhte a sak hkrung hkawm sa lam ni yawng hte gaw lani hte lani grau nna, galu kaba rawt jat wa ai, nang Wa hta, nang Wa wenyi hta grau nna kung kyang wa ai, nang Wa mungga hta grau nna sak hkrung hkawm sa lu ai lam ni she byin tai u ga, anhte hpung masha ni langai hte langai a myit masin kraw kata hta nang Wa arau lawm ya rit. Karai Kasang Wa e, matut na rai timung, nang Wa kaw akyu hpyi mayu ai, anhte ndai kaw wang lu wang lang nang Wa kaw akyu hpyi daw jau lu ai, nawku daw jau lu ai, simsa lu ai, ngwipyaw lu ai ahkang lu la ai rai timung, anhte sai daw sai jan ni, anhte madu a kanu mungdan kaw yak hkak jam jau lam amyu myu hpe hkum hkra nga ni, anhte na lu ga ai, mu lu ga ai, chye lu ga ai. Karai Kasang Wa e, anhte ni gaw shinggyim masha re hte maren, myit n pyaw lawm ai hta lai di, anhte ni gaw hpa mung n dang chye lu ai re. Karai Kasang Wa e, nang Wa gaw manoi manat na akyu hpyi ai, ndai anhte kanu mungdan ngwipyaw hkam kaja wa u ga, kanu mungdan grau nna galu kaba wa u ga, nang Wa matut na shaman chyeju jaw bang ya rit. Kanu mungdan hta nga nga ai mungdan masha ni langai hte langai ntsa hta rai timung, nang Wa kaw na shaman chyeju jaw bang ya hte, kaning re ru yak jam jau lam kaw na rai timung, lawt kawt lu wa let, lani mi ndai Myen mungdan gaw nang Wa hpe chye ai hte, nang Wa mungga hte sak hkrung lu ai mungdan she byin tai wa u ga, nang Wa shaman chyeju jaw bang ya rit. Ning re jam jau jam hkaw lam yawng hte kaw na rai timung, nang Wa chyeju hpe grau nna lu shakawn ai lam she byin tai wa u ga, nang Wa shaman ya rit. Kaning re jam jau lam kaw na rai timung, lawt kawt shangun ya rit. Hku hpyen, wan hpyen, hka hpyen, majan hpyen, yawng hte kaw na nang Wa lawt kawt shangun ya rit law. Karai Kasang Wa e, mungdan hpe grau nna kaja dik ai hku woi awn lu ai mungdan masha ni langai hkrai hpe nang Wa hpan tawn da ya ai, shinggyim masha a manu hpe chye shadan ai ningbaw ningla ni langai, ningbaw ningla ni mahtang she nang Wa jaw ya rit, ngu na akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, anhte nang Wa kaw chyeju shakawn na lam ni law law lu ai, nang Wa kaw hpyi nem sit shang na lam ni law law lu ga ai. Rai timung, anhte n hpyi n chye tsun ai kaw na pyi naw, nang Wa gaw mu ya chye ya nga ai hte maren, anhte n hpyi n pawt ai lam ni hpe rai timung, nang Wa gaw chye nna shaman chyeju jaw bang ya rit ngu, dai hkye la hkrang la lu ai, anhte hpe ninghtoi hte woi wa ai Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let akyu ra hpyi ai, tsaw htum ai Karai Kasang hte Wa e. Amen. Nye kyu hpyi ga hpe na ya rit matu, matu na ya matu, myit sim ai jaw rit. Amen. Yawng ngwi pyaw ai hte a lu ai laban nhtoi rai u ga, anhte ya ngai shana ra grai n shana shi jang, anhte hpung a jahpan jum rai nga hpung tau rut dun hku na i, anhte lai wa sai bat hta ma anhte shana da ai, shawng na bat hta ma anhte shana da ai, anhte monthly anhte mortgage de expend na hpe i, shi dang di dang de ai daram anhte chye na hkra hpe anhte shang ai hte pru ai jai ai hpe anhte shin dan na re ai, chyeju hte hpung tau rut dun, ndai hkying ten hpe la ya na matu saw lajin dat nngai. Yawng hpe ngwi pyaw ai laban nhtoi rai u ga, ngu na shawng nnan shakram dat ai hku re. Ya na zawn e, anhte nawku hpung a shata shagu i, jai lang taw nga ai, shang ai alu jahpan hte ndai nawku htingnu, anhte hpung nta na mortgage lam hpe ngai hku na ntsa lam i kaji mi aten la na tsun, shana lu na matu ahkaw ahkang jaw ai majaw, Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai, anhte komiti myit su ni hpe mung chyeju dum ai lam shawng nnan tsun yu hku re. Ngai ndai hpe gaw, average i anhte hpyan mya hku na shata mi gade shang ai, gade pru ai ngu ai lu hpe shawng ngai madun tsun dan maw na hku re. Next slide gaw. Dai gaw anhte shang ai gaw, shawa alu hku na shang ai gaw shata mi hta, hpyan mya hku na shang ai gaw 2550. Sorry. Laksan alu hku na jaw bang ai i, anhte nampan a matu chyeju shakawn alu zawn re ni i, dai zawn re jaw bang ai gaw, shata mi hta 441 shang ai. Bai na htam shi hku na shang ai gaw, shata mi hta mun 2745 shang ai. Ngai ndai hpe gaw tsun loi na matu i ngai round up loi mi galaw da hku re ngu, ati ja gaw i, dot ni hpa ni hte rang gai shuk ngai ma nau n chye tsun ai majaw. Bai na, poi daw alu hku na shang ai gaw, shata mi hta 457, gawgap alu hku na shang ai gaw, shata mi hta 2160, ndai ataw lu ai i anhte SBD Foundation gaw anhte ndai lo ginlen matai, anhte hpungtau Rut Tun hte anhte ningbaw wa ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngai hku nna hpung hte seng na shana ra ai lam hpe kadun ai hku na shana na hku re ai. Anhte du wa na bat, nawku hpe woi awn na ni hpe ngai hku na shana na nngai, tingnyang up hku na jan hkum san re san, Chyum laika hti, salang shadan Zau Hkun Seng, alu ap hpungtau Maji Seng Nau, hkum tsup kyu hpyi hku na woi awn na, Sara Mahaw Hka Li, mungga Sara Nu Mawa Dun, pianist Shadang Hkang Da, Myu Sut Seng Lat, praise and worship gaw Rama ni rai na hku re ai, ngai hku na shang wa na, sorry, lai wa sai bat na shang alu hpe ngai hku na shana na nngai, shawa alu 453, tsin-yam alu hkying, sorry, 123, htam shi alu 2324, gawgap alu 390 yawng rai jang, 3290 re ai, jaw bang ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, bai na she, hpung hte seng na shana ra ai lam hta gaw, anhte ya lai wa sai bat hta i, anhte hpung up sha hku na, anhte ni hpe shana wa ai hte maren, anhte Nawng Ing buga hpung kaw na shanhte shalai wa ai i, karum hpyi laika hte maren, anhte hpyen yen ning a matu nga di na shanhte sa wa ai, kashung ta rai sai hte maren i, shanhte bunghum palawng, kashung bunghum palawng nba ni ra ai, bai na shanhte tsi mawan ni ra ai i, dai gaw shanhte na dika highlight, dai hte seng na anhte tsin-yam alu hku na i, anhte 1000 hpe anhte shalai da sai re, ngut sai re, re lam hpe shana dat sai, shana dat nngai. Bai na she anhte hpung hte seng na shana ra ai lam hta gaw, anhte nawku ngut ai hpang i, anhte kawa la ni dai ni shu she shadu da ai, shat hte, hpata ka, pu kan kali za yawng i dai hpe ora Jinghpaw sham ai she, dai na ha, shapre hte sik ta rai sa ma, bainam shan, bainam shan dai hpe i hing ye shadu da she re dai ni na, dai hpe anhte hkam la ga, bai na she, anhte nawku ngut ai hpang i gaw, anhte EC zuphpawng nga na hku re ai, chyeju hte anhte ndai bat na gaw grai hkyak ai re ai, anhte masha hkum yang, anhte yawng hpa na du wa na, ndai du wa na ne ya, ndai November hte December na hpe anhte hpa galaw sa wa na ngu hpe anhte decision jahkrat ra ni hpe yawng jahkrat kau na hku re ai, dai ngut ai hpang i she anhte bungli galaw na matu lawan i, anhte grai kyin, dai ning gaw anhte grai kyin na hku re ai majaw gaw, anhte dai a matu anhte bawng bang sa wa na, madung hku na, chyeju hte EC malawm ni, anhte yawng alu sha anhte shang lawm ya marit, bai na she, anhte du wa na bat hta gaw, anhte salang Lahtaw Hkaw Sung hte jan Lagwi Hkaw Sau yan a 9 year anniversary hte kasha Lui Lui na mali ning hpring chyeju shakawn hpawng nga ai, dum nta ni a malai ngai hku na ndai gaw, nawku hpung kaw sha galaw na re ai, nawku ngut ai hpang i dum nta masha ni a malai yawng hpe saw lajin dat ai hku re ai, bai na she anhte dai ning chye sai hte maren i, anhte KBA hpawng nga ai, dai hta anhte pahtama shana hta gaw anhte ni nawku hpung hku na anhte welcome entertainment hku na anhte ni hku na galaw sa na re ai, dai hta anhte chyeju hte ma ni hpe ya, good thing about gaw anhte November hte December re ai majaw, masu su gaw anhte lamang a matu shajin ra na re i, dai hta anhte shawoi na shaning na zawn i, sharama ni gang rawt na practice galaw ai hta anhte nta gaw ya anhte yakwet hte yakwet nga i, ma ni hpe ginchyawm na anhte shaman ya ga ya kaw na, Jinghpaw buga shakawn mahkawn ni hte anhte worship mahkawn ni hpe i anhte shaman ya ga, bai na nkau ma ni gaw anhte nawku hpung gaw tinang mahkawn hkawn mayu ai i, duet ma rai rai, solo ma rai rai, mai byin ai daram e shaman da ga, ngu i, dai shana hte anhte hpang shana hta gaw anhte buga hpung shagu na anhte two act, two act bai anhte shang lawm ra ai i, dai hta ma anhte lu shang lawm na matu, kawa la, kanu nu mi gaw ngai te hta bau chye ai i, nkau mi mahkawn hkawn ai shang lawm na, anhte ka ni shang lawm na i, kawa la ni hpe gaw grai law hka gaw expect n re, rai timung, mahkawn i, chyeju hte mahkawn hpe shaman da ya marit ngu la, ma na ka ai hku na langai ram lu galaw yang gaw i, grai hkrak na re i, kawa la ni, chyeju hte bai na anhte menu ni hpe anhte yawng lata da sai, lai wa sai bat kanu num ni hte i, dai hpe anhte shadu na matu lit hpe anhte ni garan wa na hku re ai, anhte garan wa ai hta malawng focus gaw Sunday shani hta anhte kawa la ni hpe, hpa nai nga dai saw kawa la ni yawng daram ya nawku jawng sa ai zawn yawng daram off bai i, dai rai majaw gaw Sunday hta anhte jahpawt kaw na shani, jahpawt breakfast breakfast pyi n lawm ai law, lunch hte dinner na hpe i shadu na hta anhte n-gun ra ai ngu, la n-gun gaw num n-gun hte n bung ai i, num ni gaw grai lawan hka lu galaw, la ni gaw n-gun hte lawan lu galaw, rai majaw gaw, anhte yawng shang lawm sa wa na matu chyeju hte, anhte off day mai la ni, off day la na matu ngai kalang bai shadum mayu ai. Dai hta anhte lam shagu hta anhte ni yawng shang lawm yang gaw i, anhte awng dang ai hte anhte ni, dai ning na anhte zuphpawng hta anhte chyeju hkam la lu na re hpe ngai kam ai. Bai na hpang jahtum hku na ngai hku na tsun mayu ai gaw, anhte Sunday school hta anhte ma ni hpe i ngai ba shagu daram ma ngai tsun ai. Anhte nawku jawng sa jang, chyeju hte anhte ma ni hpe n dat da ga, ngu, nawku jawng tinang nawku jawng gaw dung taw yang, ma ni hpe ma nawku jawng gaw woi dung ga, junior high hte ramma ni gaw ndai gaw nawku, dai jawng hpang ai hte ndai gaw dung na, ndai gaw worship ngut ai jang she, shanhte gaw bra re i, dai re ai majaw, chyeju hte anhte ngam ai ma kaji ni gaw, shawma ni gaw kaw la taw ai, shanhte hpe drop off galaw ga, ma ni hpe anhte nta kaw na grai nai sha anhte tsun ga i, ma ni hpe, okay, gara de hpa nai nga ngai, bat shagu, bat shagu, ndai bat sha re, ndai bat pyi naw marai langai, shanhte hpe yawng kahkyin na i, worship mahkawn taw yang she, shanhte hpe, anhte dai mindset gaw masha shadut jang she galaw ai mindset hpe anhte n galaw ga, nawku jawng sa ngu anhte yawng chye, Karai Kasang hpe shakawn na matu sa ai re i, shin shin lin lin ja re, dai hpe shanhte na myit hku na i, oh, hkying 12 htu sai, hpang ma hpang, n hpang ma n hpang, hkying 12 re yang ngai nang kaw dung taw ra, dai hpe anhte ni practice galaw ya ga, ngu practice galaw yang shanhte habit byin wa na i, habit byin yang she shanhte lifestyle hta byin wa na re, dai rai majaw chyeju hte anhte nawku jawng sa yang sha pyi naw ma ni hpe, ngut jang gaw, nawku ngut yang shanhte kam ai hte shanhte gyi nhkawm ai le i, hpa n ra, rai timung, nawku ku ai aten hta sha gaw, anhte ma ni hpe nang gaw shadung na, tinang hte rau shadung, tinang bungli ang yang chyawm me gaw manang hte shadun, bungli n nga yang gaw, tinang makau gaw Karai Kasang hpe shakawn taw yang gaw, i ma ni ma makau gaw rau rai tinang anhte shakawn, tinang shakawn dan yang ma ni ma hkan shakawn wa na re i, shanhte hkrai sha group, group, group rai na gaw ya anhte chye ai i, gade na kasha hpang ya hpe ngai tsun ai n rai i, anhte ma ni a dabaw daba wa gaw, shanhte pawm chyawm yang, shanhte ni mani na shaga na i, Karai Kasang langai hpe sa hkrung ai Karai Kasang langai hpe shakawn taw nga, dai hte shanhte gaw daw gaw hi hi ha galaw taw yang i, akyu n nga le, akyu n nga, anhte jahpaw jau raw na, shanhte hpe grai radi invest kaw na woi sa wa gaw akyu n nga, dai rai majaw ma ni hpe anhte ni chyeju hte anhte guide galaw sa ga ngu na ngai hku na tsun mayu ai. Hpang jahtum hku na gaw anhte mi e anhte hpungtau ru dun tsun mat ai hta shata shagu na utility i, 2925 re i, dai gaw above average galaw da share, it could be more. Nkau shata hkan ni nga ya anhte electric bill ni dai hta law ai. Nga mai mortgage gaw anhte set number re i, shata shagu jaw ra, ndai utility gaw anhte mai adjust galaw ra, adjust ngu gaw anhte lang ai gaw, i anhte chyeju hte anhte ni ma ni ngut ai aten hta ma anhte gawk shagu kaw rawng yang gaw, gawk shagu kaw wan hpaw da ai le i, dai hku nga, gawk shagu kaw n lang ra ai, gawk langai kaw marai masum kaba law wan pu gaw mali ram hpaw da ra ai gawk dai kaw nga jang gaw, waste byin ai le i, dai zawn zawn hka zawn re ni ma maren sha rai ya, anhte ba shagu anhte lu hka hpe pyi naw, for example, anhte yu ga, anhte nawku ngut jang, anhte tan shi galaw ni chye, kanu kawa ni sha re, tawet tawet nkau mi nga yang, one sip sha lu da ai ni nga ai i, dai bu, hka bu langai mi hta gaw at least 50 cents nga ai hta lai taw, anhte 50 cents hpe anhte ba shagu ba shagu bu 30 ram hta anhte waste byin ai i, dai rai majaw anhte ma ni hpe anhte sharin ga, mu jang ma anhte hta ga i, hta ga i, abawm hpe hkrai sha mu jang i yawng ma ni hkrit na i, dai hku n rai i, anhte yawng atsawm tsun ga, tsun na he hkum galaw mu, trash nga yang ma trash hpe i, shi shara de shi galaw di na anhte ni, dai hpe anhte galaw wa ga ngu na yawng hpe hpyi lajin mayu nngai, anhte i ndai utility gaw mai fix kai number re majaw gaw, anhte yawng AC nga yang ma AC hte maren i, electric nga yang ma electric hte maren, anhte ra ai ram gaw anhte lang mai jang gaw, ndai number hpe shi yu mai yang gaw, dai hta jan ai gaw, anhte mortgage man ai laga anhte ra ai lam gaw, anhte mai lang na hku re ai, ngu chyeju kaba sai ngai hku na shana na gaw, ndai hte rai sai, anhte matut manoi, anhte hymn mahkawn hte, anhte poi daw lamang hpe, anhte si shang wa na hku re ai, chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai, dai na nawku lamang hta shang lawm wa ai yawng ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, matut na anhte ni du na ahkying ten hta mung kabu gara sha nawku daw jau sit shang wa ga, anhte ya ten kabu gara sha rau tsap na mahkawn shakawn na matu, hti hkum 381. Dai hpe rau chyawm shakawn ga. Tsawra sagu hpung masha ni, anhte Karai Kasang a chyeju ahkaw ahkang hte Madu Yesu Hkristu a shana shat sha poi hpe hkam la lu na matu ahkaw ahkang lu la saga ai re. Htung langai hku na anhte galaw ai n re ai sha, Karai a mungga hpe anhte myit dum let, hpa baw majaw ndai hpe galaw ai ngu hpe myit dum na matu kalang bai mungga kadun hte mung, garan let anhte kyu hpyi sa shang sa wa ga. Karai Kasang Wa e, anhte ningsin hta hkrat sum ai ni rai nga ga timung, ninghtoi a kashu kasha tai na matu anhte hpe e, Madu Yesu Hkristu a sai hte mari la nna, dai ni anhte hpe hkrung pra nga yang, Karai a sakse tai ai hkrang sumla ni tai lu na matu mung, anhte hpe chyeju jaw la nga majaw chyeju dum ai law. Madu shi hkum hpe shi ap kau ai shaloi, anhte langai hpra hpe myit dum nga na matu, Madu bai du sa wa ten du hkra, Madu Yesu a si hkam ai hkrung rawt ai hte kabu gara shiga hpe htawn tsun na matu mung, anhte shada da langai a hkum hta lawm ai hkum hkrang daw shan ni rai nga hpe myit dum na matu mung, Madu hte seng ai kashu kasha ni tai na, Madu a matu asak hkrung let, sakse ninghtoi tai lu na matu mung, daw jau lu na matu mung, anhte hpe chyeju ahkaw ahkang jaw da hpe myit dum lu na matu kalang bai ndai sha hpawng hte anhte hpe shaga la majaw chyeju dum ai, shanglawm daw jau na kashu kasha langai hpra ntsa hta rai timung, yin la hkam la ai hte Madu hpang de sit shang nna, ap nawng let daw jau wa kashu kasha yawng a ntsa, anhte sagu hpung masha langai hpra a nsen hpe hkap la nna, ndai shana shat sha poi hta Madu hte kanawn mazum ai lam hta shanglawm lu ai kashu kasha ni tai lu u ga. Madu Yesu a mying ningsang hta chyeju shakawn let, hkungga lara shawng ap nawng ga ai chyeju Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Madu Yesu Hkristu a shana shat sha poi gaw hkye hkrang la lu na matu, anhte galaw lam a n re ai. Anhte a magam bungli, anhte a shakut shaja ai kyang lailen gaw, gara hku mung n hkum tsup ai majaw, Madu Yesu Hkristu nan shi a hkum hpe shi ap nna, shi a sai hte mari la ai re. Dai majaw, wa marit, nanhte a yubak gaw tara dangrang hkat yu ga da, Karai Kasang a tara rung hta, tara dangrang hkat ai nga yang, argument ngu ai, tara rung hta Karai Kasang a man hta dawng nna anhte she ga shaga na nga yang, anhte nambat langai tara kasa ra i, dai Madu Yesu gaw Karai Kasang a tara hta tawt lai nna hkrat sum ai, yubak hta hkrat sum ai anhte ni hpe hkrang shawm wa la na matu, shi kasha Madu Yesu hpe dat ya na, tara kasa tai ya na, anhte maga tsap let shi a sai, shi a hkum de mari la wa kau ya sai re. Dai re ai majaw, anhte nambat langai myit dum na matu gaw, anhte hkum tsup yang, Hkristu n du sa ai, anhte ningra gawng kya lam n nga yang, Madu n si hkam ai, anhte a shakut shaja ai, daw jau ai, hkrang shaw mawai la lu ai atsam n nga ai majaw, Hkristu shi a sai hte mari la ai sai re hpe dum nna, Karai Kasang a kashu kasha ni re hpe dum let, Hkristu a sai hta galoi mayin la nna, sit shang ai ni tai shajang sa wa ga. Bai langai mi gaw, Hkristu hte kanawn mazum ai re hpe dum ga. Anhte gaw Hkristu hte seng ai, Karai a hte seng ai kashu kasha ni re ai majaw, anhte Madu hpang hte sit shang ai ni re, mungga hta anhte shaman nga ai gawm gaw, Hkristu a sai hte kanawn mazum ai lam rai nga ai, n rai ni? Anhte ahkyep nga ai muk gaw, Hkristu a hkumhkrang hte kanawn mazum ai lam rai nga ai, n rai ni? Nga rawng ai re. Dai majaw, anhte langai hte langai gaw, Madu hte seng ai Karai a kashu kasha ni rai nga saga ai. Madu lahkawng a nchyang n tai ai sha, Madu langai a nchyang ni tai na matu, kalang bai Madu hpang de sit shang ai lam rai nga hpe dum ga. Bai na, anhte gaw muktawng langai sha hta na, muktawng langai sha hpe jawm sha ai ni, dai hta jawm na hkam la ai ni rai nga majaw, anhte hkumhkrang langai sha rai nga hpe dum ga. Ndai poi daw shang sha shagu ma, anhte hta langai hpra gaw Hkristu a sai hte sai rum ai ni, nta masha ni re ai, tasam langai manga n lawm ai. Dai re ai majaw, anhte gaw kadai gaw tsaw ai, kadai gaw nyem ai, kadai gaw ram ai, n ram ai, kadai gaw hkyik ai, n hkyik ai, n nga. Hkristu a sai hte maren sha, anhte langai nta masha ni rai nga ai hte dum nna, anhte hta Hkristu a sai lu ai re ai majaw, sai rum ai ni, chyu rum sai rum ai, chyu rum ai kanu hta, kanu a chyu rum ai hta, Hkristu a sai hta rum nna, Karai a kashu kasha nta masha ni tai re ai majaw, tasam zawn n nga, langai hte langai jinghku jingyu zawn, pu gang sin machyi nna, langai hte langai machyi ai hte, matsan dum ai ni, gawgap ai ni, mada mara hkat ai ni, yu nu nu lahku ai ni, anhte tai ga, lam dam yang mung shadum ga, hkrat sum yang mung gawgap pawn ba la ga, Hkristu a mungga hta rawng ai, langai hte langai hpe daw jau nna, shi a nga ai shara hta bai nga na matu, anhte hkrat sum ai ni hpe mung sharawt la, machyi hpe mung shamai la, ring nna anhte Hkristu a tara hpe jawm shadik ga, nga na Galati laika 6:1, 2 na tsun da re. Bai na anhte hpe shadum ai langai gaw, Madu langai hta maju jung manoi nga ni anhte rai ga ai. Maju, Madu langai hta. Dai majaw, dai Madu a gawm hte nat a gawm, Madu a sha ku hte nat a sha ku hpe nanhte rau shang sha lu na myit dai n rai, nga rawng ai re. Dai majaw anhte ni Madu hte kanawn mazum ai re ai majaw, tinang a mungkan ga hta ga shaka ga sadi la ta hte maren, tinang a dinghku hta, tinang a madu jan hta sadi dum ga, tinang a madu wa hta sadi dum ga, tinang a nawku hpung, tinang a myu, tinang a man ang ai sak hkrung lam hta sadi dung ai ni tai nna, grau nna anhte hpe shaga la ai madu hte sadi dung nna, anhte madu lahkawng hta anhte n chyang ai ni tai na matu, dai madu a gawm hte nat a gawm, madu a gawm mung chyum, nat a gawm mung chyum, madu a shaku hta mung lawm, nat a shaku hta mung shang lawm, rai na anhte myi man shalaw ai ni n tai sha, madu langai hta sadi dung ga, hte matut na sadi jaw ai gaw, anhte gara hku asak hkrung nga ngu hpe ma sadi ga. Mungga hta yawng mayawng galaw na ahkang nga, yawng mayawng hpe galaw lu na ahkang nga timung, yawng mayawng wa akyu shabyin ai n rai, yawng mayawng wa galaw na ahkang nga timung, yawng mayawng hte wa shadaw sharin lu ai n rai, kadai mung tinang a akyu n re ai sha, kaga wa akyu hpe tam ga. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha langai gaw, kadai mung kadai hta tinang a awm dawm ahkang ngu nga ai, autonomy ngu ai, freedom of choice ngu nga ai. Ngai dawdan ai, ngai galaw ai, ngai di ai, ngai sha ai, ngai galaw ai, ngai hkak hkrung ai, kyang ai asak hkrung lam gaw, galaw lu na ahkang hpe ngai nan galaw lu ai re, kadai nan n hpam lu ai, tinang nan dawdan na galaw lu ai ahkang nga timung, ngai galaw dat ai gaw, galaw dat ai mahkra gaw, Karai Kasang a akyu a matu, hpung shingkang a matu dan dawng na kun, manang wa hpe gaw gap lu ai kun, manang wa hpe grau na shagrit kau ai rai na kun, masha hpe chyeju jaw ai rai na kun, dai hpe madum nna anhte lata la ga, lata la nna mai kaja sakse, mai kaja arawn lailen, mai kaja ga hkaw, mai kaja dawdan ai lam hte lahkam sa wa na matu mung, ndai poi daw ten hta madum la ga, Karai a arawng a matu asak hkrung sa ga. Dai re ai majaw, nanhte hkrung timung, pra timung, hpa lu timung, hpa sha timung, hpa galaw timung, Karai a arawng hpe shabyin lu ai asak hkrung lam hte daw jau sa wa na matu, Karai Kasang a mungga hta tsun shadum da sha n-ga, Madu Yesu gaw ngai bai du wa ten du hkra, nanhte a matu shaku hpe ngai lajang da nhtoi du hkra, Madu Yesu bai du nna pahtau dum na anhte sharawt jahkrung la ten hta, dai sumsing hta, dai Madu hte rau an ngai na na matu, dai ten hta anhte matu shaku kaba hte anhte nga shara lajang da re. Dai majaw, dai shaku shara hta shara n lu shi ai ni rai yang, shara langai du na matu. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw shaku hpe lajang da nna, masha law law hpe saw timung, kadai n sa wa. Dai majaw, lam kaw nga nga yawng hpe saw shaga hkrum na sa wa le, labye ni, myi n mu ni, matsan mayan ni du sa wa. Dai le, Madu e, yawng hpe saw tim n du ai, n du shi ni nga ma ai nga le, Madu Yesu tsun ai gaw, shaku hta shang sha lu ai ni gaw a lu ai, da. Shang sha na shara, dung na shara naw nga ai, nga. Dai ni anhte a matu dung shara, ndai kaw nga ai. Ndai shaku hta shang lawm lu ai, sumsing na shara hta dung shara jaw da sha n-ga, anhte hpe shaga pang la na Madu hte bai hkrum zup ai aten hta, kabu gara daw jau ap nawng lu na matu, naw ngam nga asak hkrung lam hta, kabu gara shiga, Madu Yesu a si hkam ai hkrung rawt ai kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai ni, shada gaw gap pawn ba shading sharai chyeju jaw ai ni, matut tai shajang let, Madu hta sadi dung ai ni tai shajang sa wa ga, ngu nna, yawng hpe Karai a mungga hte, poi daw hte hpawn mungga hte n-gun jaw ai hku re, Karai wa yawng hpe shaman ya u ga. Mungga matu kyu hpyi la ga. Karai Kasang Wa e, Madu Yesu Hkristu ngu ai asak muk hpe jaw ya majaw chyeju dum ai. Dai asak muk ngu ai Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte hpe mung, Madu a kashu kasha ni, asak muk hpe shatai ai majaw chyeju dum ai. Dai hkrung ai kashu kasha ni, asak muk kaw langai kaw na, anhte langai sha rai nga ga hte maren, anhte nang shoi nang sha nga, langai hte langai pu gang sin machyi na, langai hte langai tsaw ra ai ni, gaw gap pawn ba ai ni, pu gang sin machyi ni tai let, matut na sakse tai let, hpang gara kraw si nga mungkan ga hta hpang gara hkrum nga ni hpe daw jau lu ai ni tai lu na matu mung, chyeju tai lu ni tai lu na matu mung, anhte langai hpra hpe shating sharai la ya rit, ngu ai. Hkrung ai asak muk rai nga Madu Yesu a mying ningsang hta, ndai muk hpe chyeju shakawn let hkam la na ga ai, chyeju Madu Wa Karai Kasang e. Amen. langai hpe mahkawn ga. Nang gaw moi ga, moi mu ga, ran jaw sa. Yesu e ngai hpe asak muk jaw yang, Chyoi pra Chyum laika hta nang hpe ngai yu, hkrum ai mungga hta e nang hpe na chyu. Nang Galile nawng e muk daw ai sha, na chyoi pra ai Dung ni lawt sha ai hpyen ni ma ma. Nambat langai na mahkawn ga. Yesu e ngai hpe asak muk jaw yang, Chyoi pra Chyum laika hta nang hpe ngai yu, hkrum ai mungga hta e nang hpe ma chyu. Nambat lahkawng. Nang Galile nawng e muk daw ai zawn, na chyoi pra ai ga hpe ya e sha ma, Bawng dung mi lawt sha gun, Hkam la na matu, hkyen da timung, hprai mat na n lu hkam la shi e, kahpu kanau, sagu hpung masha ni nga yang, lata sharawt na chye shangun rit. Anhte matu, shi hkum hpe ap kau nna, ap nawng let, tsawra let, lam madun la, chyeju jaw la ai asak muk, Madu Yesu hpe madum let, anhte chyeju shakawn ai chyawm hkam la, shajang sa wa ga. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, anhte a yubak, hkridung na hkrat ai yubak, shani shagu anhte chye ninglen, n chye ninglen, shut ai yubak ni, galaw ra hpe n galaw ai, n galaw ging hpe galaw ai, hkridung yubak kaw na hkawt anhte shani shagu tawt ai yubak mahkra gaw, Madu a man hta dan dawng nga ai hte maren, anhte gaw yubak hta dawdan jeyang hkam la ging ai ni rai tai nna, anhte hta manu jahpu n lu ai sha, wa na manu n lu ai sha, machyi hkrat sum ai ni rai nga ga ai. Rai timung, wa marit, tara dang nan hkat ga, nanhte a yubak hkyi hkang zawn hkyeng mang timung, nanhte a yubak mahkra hpe hkyen zawn hpraw zawn shangun na nga ai hte maren, dai ni Madu Yesu Hkristu a garep kaw na lui ai sai hte anhte hpe, dai yubak mahkra hpe ashin arut katsai kau ya nna, anhte hpe dai sai hte kayawp nna, chyeju hte Madu a kashu kasha shatai let, anhte hpe Madu a chyeju hkam la ging ai ni, matut na sakse tai lu na matu, anhte hpe shaga la sai majaw, chyeju dum ai sha n-ga, sumsing hta dung na shara hpe Madu jaw let ai ni mung, anhte hpe sakse tai lu na ahkaw ahkang hpe shaman ya, chyeju dum ai. Ndai chyeju hpe hkam la ai kashu kasha ni yawng, Madu hpang de chyeju dum ai de sit shang nna, tinang a sak hkrung lam hpe mung, dai hkaw ya Hkristu a sai de galoi mung ashin kashin hkam la nna, matut na dai chyeju sai a n-gun lagaw hta anhte awng dang ai sak hkrung lam hta hkawm sa sakse tai lu ni tai shajang wa u ga, ndai gawm hpe hkam la ai mahkra ntsa hta shaman ya mi ga. Madu Yesu hta chyeju shakawn let ndai asak gawm hpe, Hkristu a mying ningsang hta hkungga lara chyeju dum ai hte hkam la na ga ai chyeju Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Nambat langai lam hkawn nga. Nambat masum na shakawn ga. Nye mara hpa me ja poi, chyoi pra ai Yesu a sai sha, ngai lu ai akyu n chyoi, chyoi pra ai Yesu a sai sha. grai n hkam la lu ai shi nga ai, sagu hpung sha ni nga yang, chyeju hte lata sharawt nna chye shangun rit. Wudang ntsa e anhte matu hkawk kau ya sai, sai hpe, Madu Yesu hpe dum let rau sha, chyeju dum, chyeju shakawn hkam la shang sa wa ga law. Shana shaja poi hta daw jau shang lawm ai sagu hpung masha yawng hpe grai hpan grai dut na bau sin let, chyeju jaw lam woi bau sin nga u ga. Ya ten hta, Hkristu a hkum hta na kashu kasha ni hta ra rawng ai lam hkan jai lang ra na, daw jau na matu anhte ja gumhpraw alu hku na mung, sak jaw na anhte matut na ap nawng sa wa ga. Ndai ten hta, hkyen lajang da n nga timung, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn hte sakse hkam mayu ai ni, shakawn shakawn mayu ai ni nga yang mung, mahkawn shakawn lu ai ten, sakse hkam lu ai ten rai nga ai law, saw shaga ai hku re. Ya, alu hta nga ten hta, matut na jahkum tsup ya mayu hku rai ni, anhte a hpung ningbaw hte, anhte a hpungtau hta dun tsun shana mat ai lam grai hkum tsup sai re i. Ndai gaw, Dallas County Tax Office na du laika re i, anhte nta gaw du re. Ndai nawku hpung a manu jahpu gade lam manu dan ai i nga yang, Karai Kasang anhte hpe ap da ya gaw, yawng market value gaw, 1,054,470 re. Wan mi hte, 1.4 million lam dan ai, lam dan taw sai. Ndai nta, nawku hpung manu ndai i, dai re ai majaw, anhte hpe Karai Kasang ndai hku jaw ap da ya ai Htingnu hpe, anhte yawng madu ai rai nga, yawng anhte shareholder re. Re ai majaw, ndai nawku daw jau ai hta, anhte madu tai na, sasana lam hta, amyu sha lam hta, gaw gap ai lam hta mung matut na mung, arang bang chyawm shang sa wa ga ngu, ahkying kun hting ni hpe ap ya na hku re. Ya ten hta anhte hkam la da alu shawang alu hpe hpungtau tanggun kaw na sak jaw ap nawng na hku saw shaga hku re. Wa Karai Kasang e, dai ni, nang wa tsawra kashu kasha ni, rawng nna Karai Kasang wa hpe e, nawku daw jau ai htap hte htap rai nna, nawku daw jau lu ai Karai Kasang wa chyeju hpe shakawn ai, ngut ai hpang, anhte madu hte rau sha rai, shana lu sha hpe mung rau sha jawm hkam la lu saga ai Karai Kasang wa chyeju hpe shakawn ai, hkam la lu ai ngai hkrai ntsa hta rai timung, Karai Kasang wa kaw na grau nna myit masin hkumhkrang hkam ja ai lam, wenyi hta hkam ja ai myit masin mahkra Karai Kasang wa jaw bang ya mi, ngut ai hte rau, nang wa tsawra kashu kasha ni shat gaw gaw ai hkyen lajang tawn da ai madu masha ni mung nga ga ai, Karai Kasang wa e hkam la na ngai hkrai ntsa hta rai timung, Karai Kasang wa kaw na ngwi pyaw hkam ja ai chyeju n-gun atsam jahpring tsup ai lusha mung Karai Kasang wa nang shabyin shatai ya mi, wenyi hta ra ai hkum lusha, hkumhkrang hta lusha, lusha ai marang e hkam ja ai chyeju n-gun atsam hpring tsup kup ai shaman chyeju yawng a ntsa tawn da ya mi ngu na, Hkristu Yesu mying ningsang hta e kyu hpyi ya mungga chyeju Madu asak Madu Wa Kasang e. Amen. Yawng gaw tsap let shada hkangda sumri ngu hpe jawm shakawn nna, bai hkrum tsup ai ten du hkra Karai Kasang lam woi la u ga, hkawn shakawn let Karai Kasang kaw na shaman hkam la ai hpe galaw sang sa wa ga. Anhte bai hkrum zup ai aten du hkra, anhte hpe shani shagu na asak hkrung lam hta lam woi gaw gap pawn ba nna, Madu a asak ninghtoi hta matut na asak hkrung ai nhtoi tai lu na matu, anhte hpe shaga shatsam nna, chyeju jaw let jai lang nga ai sagu ram wa kaba, Madu Yesu Hkristu kaw nna shaman ai, ngwipyaw ai, a lu ai chyeju, Wa Karai Kasang a n gawk n wai shawang tsawra myit hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam woi gaw gap pawn ba, kanawn mazum mahku mara, shangang shakang shabyin shatai, shadik shatup, shakup tsup ai chyeju gaw, Madu hpe nawku daw jau shang lawm nga sagu hpung masha ji nban langai hpra hkum ngau sak hkrung lam dinghku kambau bungli magam bungli sak hkrung lam lagaw lahkam mahkra ntsa hta rai timung, lam amyu myu a majaw n lu du nga ai sagu hpung masha ni ntsa hta rai timung, du wa na bat mi tup na man ang ai sak hkrung lam mahkra ntsa hte sak hkrung lam hkum ngau shagu a ntsa hta rai timung, dai shaman ai chyeju gaw, ya e tutnawng dinggrin, dik tup anga nga shangun ya malit ga law. Amen.